ise laulab. No Simi on. Simi ei tea. Liigume edasi üle risti. Simi, lähme vaatame, mis ta teeb. Kuule. Huvitav, kas ta laulma Muusika on hea, aga tema osa selles on väike. On või? Jah. Aga see on ikka tema... Ainult see, mis tema praegu teeb. Ja kõik. See tagumine, see trummi see ei ole. Siis lihtsalt see seada on huvitav. Muusika seada on huvitav, mis ta teinud on. Et kontrabassil laulda seda. Kontrabassil teha vokaali osa, see on väga huvitav. Ma ei tea. Teisel pool vist. Huvitav mõte lihtsalt. Ma ei jõua. Mis on kõige hiljem? Klaus.